Mi tata semper ta un homber cu ta traha duro. E ta un homber cu hopi ambicion. El a cuminsa como meneer di school. Despues el a bay, el a bira sindicalista di loke ta VLA, cu despues a bira SIMAR, segun mi. Despues el a drenta politica na aña 77. Loke nos ta corda di e tempo, pasobra nos ta yong, ta cu papa ta biaha hopi bay Corsou pa reunion. E tempo e parlamento ta na Corsou. Dus den mi concepto ta bay Corsou tur weekend, pero lo ta cu no ta asina. Anto el a bira prome minister di Finanzas di pais Aruba na 1 di januari di 86. Well, nos tabata hunto pa hopi hopi aña, cu nos tabata hunto den oposicion, despues nos tabata hunto den gobierno. Mi ta kere mas 30 aña nos a traha hopi di cerca, hunto cu Henny Eman, cu otro grupo, señor Botti Vos. Nos tabata un grupo hopi cera e tempo, partido tabata hopi chikito tambe e tempo. Y despues nos a forma e prome gobierno di Aruba, tambe ta den situacion cu den momento tabata hopi doloroso, Aruba tabata practicamente bancarota. Tabata un desempleo di 30, 35%, o gobierno perde mitar di su entrada y nos a ehecuta un plan di rescate hunto e tempo, pero trahando hopi hopi duro. Manchi un bia a bisa, aki den falta manera un musica. Mi di, "Wel, oké." Nos tabata bezig cu Rufo Odor, pa full un otro cos. Anto un djabièrnè despues di ministerraad, m'a bisa Rufo bin den kantoor di secretaris. Bin ban di 6 or, e ora ora cu Manchi ta yega. Manera Manchi habri porta, nos a cuminsa canta, Manchi keda manera mi por kere cu ayera m'a bisa bosnan falta musica aki den, awe mi ta hañ'e, pero no musica so, mi ta hañ'e live. Y esey ta Manchi. Combina trabou serio, manera minister presidente bisa cu rekenmachine, ta berdad, man duro duro, su airco den su kantoor keda mi sa cuanto aña sin drecha, no, tur otro cos tin voorrang, sei no, pero e tabata sa combina amistad y placer cu e trabou. E desvelo di e bordje aki di edificio ta na su lugar. Paso, ta echt un homber, hopi bon na su cabes. Si.